Oke, yang selanjutnya dengan Ibu KP, istri Bapak KP, ya, istri Bapak KP, beliau kemarin juga ada keluhan. Sudah pakai OW sudah berapa lama, Bu? 1 bulan. 1 bulan sudah pakai OW. Sebelum pakai OW ada keluhan apa, Bu? Sebelum pakai OW adalah batuk, alergi itu sama bidur gatal. Sama bidur. Ya. Bidur itu gatal nggih? Iya, bidur. Terus sekarang sudah sembuh kalau untuk yang kedua kalinya tahun 2015 itu kena apa tuh lambung. Ya itu lambung, asam lambung tinggi. Tapi sekarang saya ke dokter belum sampai ketemu obatnya, saya sudah berhenti karena takut ada COVID itu. Jadi sekarang saya sudah 1 bulan konsumsi OW, alhamdulillah sudah agak nyaman. Kalau sudah agak nyaman dan saya minum Ditosima itu sudah 1 botol hampir. Baru kemarin saya tidak minum karena sudah habis. Ini 1 botol saya habiskan. Saya baru akan konsultasi pada Mas Heri atau Bu Titin, perlu dilanjutkan atau cukup 1 botol saja, demikian. Melanjutkan mawon, Bu. Oh iya. Jadi karena ini nutrisi herbal, bahkan untuk yang sudah usia kados Ibu, ini untuk membantu regenerasi sel supaya mboten tambah cepat tua. Ada, makanya Yana meskipun sudah sepuh tapi orangnya masih kelihatan bening. Iya, saya sudah umur 70 tahun, Pak. Jadi sudah habis 1 botol untuk Ibu KP ya. Ya, yang dirasakan untuk perkembangannya adalah seperti itu. Maka kalau pesan kami adalah tetap dilanjut karena ini herbal dan memang untuk usia seperti panjenengan dibutuhkan untuk perkembangan atau untuk regenerasi sel seperti itu. Jadi alhamdulillah pada kesempatan yang luar biasa ini malah secara kebetulan kami dipertemukan dengan Ibu KP dan ternyata beliau juga pemakai dari produk pendamping dari OW Water yakni Ditosima untuk nutrisi sel tubuh kita seperti itu. Mungkin ngaten ada pesan juga, Bu, untuk rekan-rekan. Ya, bagi terutama rekan-rekan dan saudara-saudara kami, karena ini adalah baik OW Water maupun Ditosima itu sangat bermanfaat bagi kesehatan tubuh kita. Kita tidak perlu mengonsumsi obat kimia, kita menggunakan obat yang secara alami, kita akan tetap sehat dan kita mudah-mudahan walaupun di usia tua ini adalah bermanfaat. Ya, amin. Jadi untuk teman-teman yang punya keluhan untuk asam urat tinggi, kolesterol tinggi ya, yang menghendaki untuk perbaikan nutrisi, kemudian untuk membantu regenerasi sel ya, jangan tunggu kalau kita punya keluhan terlambat ya, supaya ditanggulangi dari awal. Nah, pakai Ditosima ya untuk nutrisi tubuh kita. Oke, itu dari kami. Kalau dirasa video ini bermanfaat, jangan segan-segan untuk teman-teman like, kemudian subscribe dan aktifkan notifikasinya. Kemudian jangan lupa untuk share. Oke, itu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bersama.